Peki hocam, horlama, uyku apnesi geniz etiyle bağlantılı mıdır? Çocuk yaşta Evet. evet bağlantılıdır, erişkin yaşta değildir. Çünkü sadece değildir. Burnumuz hiç çalışmasa bile Evet. horlamayacak tığ gibi bir sürü popülasyon var. Özellikle bir şeyden bahsetmek istiyorum, yüksek kilo. Evet, çok önemli. Yüksek Günümüzün kilo. hastalığı, fast food'un sonucu, Evet. obezite, egzersiz yapmamak, sigara tüketmek Evet. ve düzensiz yaşamak, uyku saatlerinin belli olmamasıyla beraber evet uyku apnesi çok sık gördüğümüz çocuklarda da geniz etine, hatta birbirini örtecek kadar yakınlaşmış bademcikler yüzünden iyi nefes alamayan çocuklarımız olduğunda bütün bunların uyku apnesine neden olabildiğini Olduğunu da görüyoruz. öğrenmiş olduk. Evet hocam.